No be small thing o. Mariam and Toyin Lawani, dem don roast Caroline in front of Ebuka. My correct correct people dem, these Real Housewives of Lagos, their matter carry belle o, na wa o. Setele Toyin Lawani and Mariam Leg don reach Channels Television o, dem go do interview with Ebuka. Na so dem just dey cast Caroline, no be small thing o. That means say dem no even get problem with Chioma o. Chioma wey dem say dey come late for dinner, according to the last episode wey we watch, dem no get problem with Chioma. Na Caroline now. Na Caroline. No be Chioma or Caroline sef. Na Caroline alone. Na im Tiana talk say she no like. Setele, even Mariam too talk say person too wey she too she no like na Caroline. Hey, wahala. Well, Laura wey be say, according to the last episode, na she and Caroline sef be even get gbege. She no follow dem reach Channels Television. Na Toyin Lawani and her friend Mariam, na dem carry leg reach for Channels Television. Dem come ask dem say na who be the person wey dem no like for among of the six of them. Na im two of them carry hand for up say na Caro o, Caro. I just hope they are not intimidated by her beauty, because Toyin dey always do like say, ah, everybody bow down, according to wetin she dey always write. See her with spoons, plate, everything for body. Ah, Mariam here ma, two of them kuku be friends now, so of course it's very possible for them not to like the same person. Whether Caroline and Chioma dem dey feel say two of them dem too dey classy pass others, so I no know. Well, make I read according to how dem talk for the interview with, because now Toyin Lawani now dey talk say Caroline dey pretend for camera. Say once she see say dem set camera, she go pretend. If not, me, I don watch the show. I no see wetin Caroline do wey dem go go sit down for, you know, Ebuka front, dey talk say dem no like her. Yeah, na wa o, women. So if you no dey watch the Real Housewives of Lagos, maybe it's time you start watching it. Na for Showmax, either you watch am for your DSTV or you download Showmax app, watch am. All right, so my correct correct people dem, if you no dey watch am and you just, you dey miss, so you need to watch, because according to interview of Toyin Lawani and Mariam, e be like say the thing wey even hot pass wetin we don see o. Omo, the way the thing even end last week sef, ha, me I know say, omo, na gbas gbos gbis o. Ha, wey be say if we wan go watch am like this, we go carry shield o, abi na helmet dem dey call am. Wahala. If wahala no wear cover shoe, then I no know wetin don wear cover shoe again. My correct correct people dem, Mariam and Toyin, dem go yansh down with Ebuka o. Ah, which Ebuka? Na wetin some of una go dey ask. Ah, na the popular Ebuka wey una know na. Ebuka Obi Uchendu. Yes, so the popular Big Brother Naija host now, wey dey work with Channels Television now. So e come invite dem o. Dem go, my correct correct people dem, for im program wey dem dey call am say Rubbing Minds. Ah, my correct correct people dem go talk about the reality show. So as dem dey discuss about the show, na im the topic of, you know, both women wey dem like least for the housewife, you know, show. Na im dem come answer say, ah, both of them say na Caroline o. Mariam say na Caroline o. Toyin say na Caroline o. Ah, ah, wetin dey shele? Two of una Caroline. Hey, looking for Caro Eba, Sisi Caro Eba, looking for Caro Eba. Caro don suffer for Wizkid mouth, for Davido mouth. So Sisi Caro, looking for Caro, that one na Wizkid. Davido sing, "Caroline, save your drama o, for the soap opera o." Ah, she come still enter reality TV. Dem still say Caro, Caro, Caro. Ah, wahala no wear cover shoe so. All right, so make I read wetin Mariam talk. I quote am. So from the beginning, it's still the end. Caroline, our first vibe, as you saw on the show, wasn't great, but we were able to, like, sit down on the show. But at the end, it was just so. She just left sore taste in my mouth that I just can't wash off. Omo, sore taste wey you no fit wash up. So no toothpaste fit wash am? Ha, na wa o. Toyin come still say, but I'm sorry o, mine is also Caroline. But the truth is, the cameras don't get to see who Caroline is. She's someone that will pinch you and act like nothing happened. She's an actress. She knows how to act very well. And when you react, people think you're crazy. So Mariam come say, I didn't expect what I saw from Caroline. Our first impression wasn't good, but we were able to get past it. But at the end of the day, she was nice to everyone. But na im Toyin come say, she's a pretender. That's who she is. Mariam come say, yeah, I didn't see that coming. That's the thing. When it happened, it was like, shoo, like when the thief has entered into the building. Why this woman? She get wahala sha. My cray cray people dem, na im Buka come ask dem say, na which season na im we go see this very gbas gbos wey Caroline do? Na im dem come say dem no know. Ma read their reply for una. Dem come say, Toyin say, we don't know, we don't know. We never said anything happened though. We are just saying. But the truth is, a lot of things happen off camera that the cameras don't get to see. So most times, it's your word against mine. Some people are so good that when the cameras comes on, they are somebody else entirely. And I'm like gagging, like, really? Mariam too come talk say, with Toyin and I, camera or no camera, we are just playing, having fun. But with some people, as soon as there's camera, they change face. So with that, you just can't tell who you are talking to. People with multiple personalities and everything. But most of the castmates I like very much. Most of the castmates, we are all still cool. Wahala no too much like this? Well, me, I like Caro. Yes, I love Caro. I love seeing her. I love the way she talk. Like, I just like all of them. Nobody wey I go say I no like for that show. But the drama, you people should keep bringing it. Bring it. Nobody wey I go say I no like for that show. I like all of them. They get, but wetin I see there be say jealousy too much for them. Jealousy too much. You know, na the only person wey dey try no dey jealous like that then na Iyabo Ojo, because she now, she go dey look say this one na younger people na and all that. But these other ones wey dey be like almost the same age and all that, jealousy, jealousy, na im too much. Everybody wan belong, wan form high, wan form the hardest class. Then you come see say, ah, this one sef, their own sef wan pass my own. E go dey pain them. Na wetin I just see there. Jealousy too much, gossip too much. Na just the level be that. Nothing else. As this reality show no kuku come be like Big Brother wey be say dem dey film them 24/7, one can't really say. Now Ebuka dey ask dem say, this thing wey una dey talk, Caro, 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 which part wey we go see wetin Caro do? They say, ah, not really. Not that you see in any part. It's off camera. Which off camera? Me, I never really see reality stars dey talk about off camera. No, the other one happen off camera. There is what we see. Don't always say camera. The other time say Showmax, they no show the real thing. Blah, blah, blah. No, you don't do that. But the first time wey I dey hear reality TV stars dey talk of wetin happen off camera. If not, you hardly even hear who go say, ah, they show, they don cut this one comot, cut the other one comot. She and Annie Idibia, na one gongoro carry them. For Young, Rich and Famous, na so Annie Idibia come dey talk say, oh, say no be say na only her husband she just sit down dey talk about for the whole show. He say they cut this one comot, they cut the other one comot too. So my correct correct people dem, because people come dey call her out, say which kind thing, show wey you just go do, na so so about your husband na you dey talk about. Is it that you no get life, abi na wetin? Because if you watch the show true true, it was all about her relationship and all that, how Two Face cheat on am, all those kind level. But she said she did other things. She showcased her business, she showcased many many things, but you know, Netflix, they no gree show am. They just do the one wey they wan show. Well, just like I said before, na only for Nigerian reality show na go see the cast come dey say, una no show this one o, una no show the other one o. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.